Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale, Mulungu saganiza ngati anthu fe. Ena adatero kuti Mulungu si Jemusi, Mulungu si Zakariya, Mulungu sachokera ukasungu, Mulungu sachokera uthyolo, Mulungu sachokera kudowa, Mulungu ndi Mulungu. Mawu athu a tsiku la lero afuna ationetse ukulu ndi ulemerero wa chauta, kuti mmene amaganizira Mulungu, mmene amadalitsira Mulungu, si mmene inu ndi ine timaonera zinthu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la 25 Pachaka, kukhalanso pa 24 Septemba chaka cha 2023. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 55 ndi 6 kulekeza 9. Maganizo anga ndi maganizo anu si amodzi ayi. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Kennedy Warren kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi salimo namba 145. Chauta ali pafupi ndi onse amene amamuyitana mopemba. Muyitaneni lero mopemba, mumuona kuti chauta ali kale pamalo oyenerera kuti akuthandizeni. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera a Filipi, mutu wa 1 ndime ya 20 kulekeza 24 kudzawerenganso 27a. Kwa inetu moyo ndi Khristu. Amene. Soyenza kuti Paulo akamangana Yesu Khristu ndiye moyo kumene. Inu moyo ndi chani kwa inu? Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mai Vivian Chimutu kuchokera ku St. Philip Outstation Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 20 ndime 1 kulekeza 16a. Kapena kuyipidwa nawo ufulu wanga eti. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya chapter 55 ndime ya 6 kulekezera ndime ya 9. Mufunefune chauta pamene angathe kupezeka, mupemphere kwa iye pamene ali pafupi. Oyipa asiye makhalidwe awo oyipa, ndipo osalungama asinthe maganizo awo oyipa. Abwerere kwa chauta kuti iyeyo awachitire chifundo. Abwerere kwa Mulungu wathu kuti iye awakhululukire machimo awo mofewa mtima. Chauta akunena kuti, maganizo anga ndi maganizo anu si amodzimodzi, ndipo zochita zanga ndi zochita zanu si zimodzimodzi. Monga momwe mlengalenga ulili kutali ndi dziko lapansi, momwemonso zochita zanga ndipo maganizo anga ngosiyana kutali ndi maganizo anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Afilipi. Afilipi 1 kuyambira ndime 20 mpaka 24 ndi kuwerenganso ndime 27. Abale, ndili kuyembekeza kuti ndidzalimba mtima kulankhula poyera, kuti tsopanonso monga nthawi zonse Khristu alemekezedwe mwa ine. Ngakhale ndikhale ndi moyo kapena ndimwalira. Ndithu kwa ine moyo ndiwo Khristu, ndipo imfa njopindulitsa. Koma ngati kukhalabe ndi moyo kundipatsa mpata kuti ndigwire ntchito yoonetsa zipatso, sindidziwa chimene ndingasankhe. Ndagwira njakata. Kwinaku ndikulakalaka kuti ndipite ndi kukhala pamodzi ndi Khristu, pakuti chimenechi nchondikomera koposa. Koma kwinakunso nkofunika koposa,
chifukwa cha inu, kuti ndikhalebe ndi moyo. Chachikulu ndi chakuti mayendedwe anu akhale oyenerana ndi uthenga wabwino wonena za Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mateyu. Za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Munthu wina adalawirira mamawa kukalemba anthu ogwira ntchito ku munda wake wa mpesa. Adapangana nawo kuti adzawalipira ndalama imodzi ya siliva pa tsiku. Nawatuma ku munda wake. Pa nthawi ya 9 koloko adapitanso nakapeza ena atangokhala pa msika osagwira ntchito. Adawuza kuti inunso pitani ku munda wanga wa mpesa ndidzakulipirani moyenera. Iwo adapitadi. Munthu uja adapitanso pa 12 koloko masana, ndipo pa 3 koloko nakachita chimodzimodzi. Pafupi 5 koloko madzulo adapitanso nakapeza ena akungokhala. Adawafunsa kuti bwanji mwangokhala pano chete tsiku lonse osagwira ntchito? Iwo adayankha kuti chifukwa palibe amene watilemba. Iye uja adawuza kuti inunso pitani ku munda wanga wa mpesa. Dzuwa likulowa mwini munda uja adawuza kapitawo wake kuti kawayitane antchito aja walipire. Uyambire amene adalembedwa potsirizira, utsirizire oyamba aja. Pamene adabwera olembedwa 5 koloko ya madzulo aja, aliyense adalandira ndalama imodzi. Tsono pamene olembedwa poyamba aja adabwera ankaganiza kuti alandira pagulu, koma nawonso adangolandira aliyense ndalama imodzi. Ndeyo polandira ndalama adayamba kuwiringula adati, anzathu otsirizirawa angogwira ntchito kanthawi pang'ono. Bwanji mukuwapatsa malipiro olingana ndi athu, pamene ifeyo tathyoka nayo ntchito tsiku lonse lathunthu ndi chidzuwa chonse chija. Koma mwini munda uja adayankha mmodzi mwa iwo kuti iwe, inetu sindinakubere ayi. Kodi suja tinapangana ndalama ya siliva imodzi? Tenga malipiro ako zipita. Mwini wakene ndafuna kuti ndipatse olembedwa potsirizirayo maulingana ndi iwe. Kodi zinthu zanga ndisachite nazo monga ndifunira, kapena kuipidwa nawo ufulu wanga eti? Tsono Yesu adati, choncho amene aloyambirira adzakhala otsirizira, ndipo amene alotsirizira adzakhala oyambirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tunena kuti mawu a tsiku la lero afuna atithandize kuti Mulungu samaganiza mmene timaganizira, Mulungu sadalitsa mmene timadalitsirana, Mulungu saweruza mmene timaweruzirana, Mulungu sapatsa mmene ife timapatsirana. Kumvetsera nkhani imene yamanga nthenje mu uthenga wabwino, one may quickly side with those amene analandira ndalama imodzi kuti athyoka nayo ntchito. Koma tikumbukire kuti sakuwiringula chifukwa choti alandira ndalama imodzi, akuwiringula chifukwa choti mwini ndalama wapatsa ena molingana ndiwo. In my thinking, even akadawapatsa for argument's sake aliyense 20 million akadawiringulabe. Even akadapatsa aliyense 1 billion akadawiringulako. Nkhani sikuchepa kwa ndalama, nkhani nkuti awo alandira bwanji molingana ndife. Mulungu saganiza ngati mmene mmaganizira, Mulungu sadalitsa ngati mmene ine ndimadalitsira. Mulungu ndi Mulungu. Akutionetsa kuti iye akaona aliyense amaonamo chithunzi ndi chifaniziro chake. Pachatu adanena kuti tipange munthu mchithunzi ndi mchifaniziro chathu. Sadanene kuti ayi tipange mchina, tipange mmalawi osiyana ndi nzake. Aliyense Mulungu akationa. Ife adazife Mulungu amationa kuti tili ndi tsitsi labwino. Ino afupi Mulungu amakuona ni kuti muli bwinobwino. Ino amene mmadziona ngati akuda morphologically before God, you are so beautiful. Tisiye udzikayikira. Chifukwa pamaso pa Mulungu ndife aulemerero, ndife amtengo apatali. Tikusinkhasinkha ndi kupeza maphunziro ena motere. Tikuona kuti poyambirira tiziyenda pang'ono. Mwini munda uja akuti adalawirira ku munda. God amafuna tizigwiritsa bwino ntchito nthawi. Mwini munda uja analawirira ku munda. Inu ndine yakwana nthawi yoti ndidzifunse, how do I use my time? Nditati nditenge 5 hours, 8 hours
10 hours of my life, of my day, ndimapanga bwanji spend nthawi yanga. Mwina titha kuona kuti ambiri 5 hours pafoni potosati kuti akupanga za business kapena za ntchito mijedo. Kodi mwamva auje mwamva zachitikira amatanga zabodza, spending hours and hours on the phone. Mwini munda adalawirira kumunda, anali ndi kuthekera kugwiritsa ntchito nthawi moyenerera. We must use time accordingly and appropriately. Chachiwiri tikumva kuti kohoti yoyamba gulu loyambirira atalipeza mosapeneka konse tidafunsa ndemu tilipira zingati. Okay, inu mufuna zingati? Ndikulipirani 90, ataonjezerani pang'ono big. Finally mpaka adagwirizana. Pamene mukamva the second and the last cohorts, sana chedwe nkufunsa kuti mutilipira zingati, adangoti pitani kumunda wanga ndidzakulipirani moyenerera. Meaning awoyambirira inde ntchito anagwira, koma amagwira ndi mtima woti ndalama. Dzuwa akamaliona likulowa, mwina zitumbuwa nkumayitanitsira tidya pano, ndalama tikhala nazo. Ena aja amango atipatsa moyenerera, situdziwa kuti atipatsa zingati, tingogwira ntchito. So too in our ministry as priests. So too with you as Christians. Tikati tikugwira ntchito, tizingogwira ntchito kuti Mulungu adzatilipira moyenerera. Ambiri pachili chonse timatsogoza phindu langa ndi chani, tipezapo chani. Anzaka John Chirembo amamufunsa atauza kuti tipite ku nkhondo, kuti tsono bwana pamenepa ife anthu akuda tidzapindulapo chani, tichotse moyo umene woti ife phindu lathu lidzakhala chani. Tachuluka anthu uzati even ukasesa ku church, ukachecha ku church, atipatsa chani. These days galimoto ikachona amakumbira dala dzenje, ikagwamo ndamati big tikankhetu, kale samatero. Kala mango kukankha nkuza kuti muende bwino. It was out of your generosity kwapatsa anthu aja. The point is tisamagwire ntchito kuti tipezepo phindu, kuti tipezamo chani. Ife ansembe tisamayang'ane kuti kukhomo kwa uje tikamwako fanta, kwa uje sitikamwako fanta. Just do, Mulungu adzatipatsa moyenerera mu nthawi yake. Ndipo ndizoona nthawi ino kangoigwira ntchito kuti for the sake of ndayigwira, kumene kumachokera dipo, kumene kumachokera cholowa sikumadziwika. Ongoona anthu ena akugwiritsa ka envelope, nthawi zinatu timalandirako tima envelope ka 30,000 ka 20,000, inu mmalandira zingati. The point is tikagwira ntchito, Mulungu ali ndi mabank accounts ake amene mu nthawi yake amatitumizira pa nthawi ife imene sitikuyembekeza. Fundo ina imene tikuphunzira ndi anthuwa yonena kuti tisamataye mtima ndi kumayang'ana zimene ena Mulungu akuachitira. Mulungu mu nthawi yake aliyense adzampatsa zoyenerera. Anthu ena amataya mtima, ife banja lathu tidamba kalekale kupemphera, zinthu sizikuyenda. Ena Mulungu adatitana mamawa, ena Mulungu adayitana 9 koloko, ena Mulungu akuayitana 12 o'clock, ena Mulungu azayitana pa 3 o'clock, ena Mulungu akayitana pa 5 o'clock. Regardless ya nthawi imene wakuyitana, izingopanga perform, tonse tidzalandira dinari imodzi. Vuto lathu limayang'ana kuti awa adalitsika liti. Mudzaona mabanja ena kuti kungodalitsa banja, moyo wokoma, moyo wonse mpaka ukalambira. Azithokoza Mulungu adawayitana pa 9 koloko. Ali kwa nsembe na munthu adayamba usembe monyinyirika mokwiya, nkudapo kuti after 10 years mu priest munthu je adasintha, ndomvetsa ndokambika, munthu amasintha adayitana pa nthawi imeneyo. Nkutheka banja lanu mpaka 25 years, nokha nkungoti kuyambira lero sitidzamenyana. Anthu nkudapo anthu adasintha, inde adawayitana nthawi imeneyo. Change has no time. Mulungu ali ndi nthawi yake yoyenerera. China chimene tikuphunzira mu nkhani imeneyi, tikuona kuti inechi ndiye chimandisangalatsa. Tisiye kubisala mchigulugulu. Mulungu saganiza mmene timaganizira, koma tisiye kubisala mchigulugulu. Ngati muli ndi ma issues ndi ansembe yanu, ngati ineyo mungobwera tikambirane. Ngati ine ndili ndi ma issues ndinu, ndingobwera tikambirane. Ngati muli ndi ma issues ndi abwana anu, just go and discuss with him. Unfortunately ambiri we hide behind chigulu. Zikuoneka bwanji muthengawo akuti amene mulembiro akutero, amene adapita kumunda koyambirira adayamba kuwinya, azitheka bwanji. Koma look at how Jesus responds to them. Sakunena kuti inu, akunena iwe sindinakube. Akupanga isolate, akuti akuyambitsa izizi alipo mmodzi wina wake. Tachuluka anthu timambitsa chipwirikiti pomabisala mchigulugulu. Bambo fumu amene chachoke, mwina mudapondana ndalama kwina kwake, mwazilowetsa ku ndalama. If you have issues with somebody, address him man to man, face to face. Mbala kwa akakuchimwira pambali pawiri wanu.
akwaya ngati muli ndi maissues kanda acheya mphakati kanda agulupa thana naoni ngati agulupa musaononge the peace of the parish. Ambiri timaononga zinthu mchigulugulu. Phunziro lina tonena kuti Mulungu kuti tachimwa chotani sadzatinyoza sadatinyozepo, samapeputsa ntchito ya manja ake. Timatero tu nyimbo zathu za Katolika, musapeputsa Ambuye ntchito ya manjawo. Ambuye sadapeputsepo ntchito ya manjawo. Nchifukwa chake ngakhale anthuwa akuwinya Ambuye Yesu sakuwadzudzula kuti koma nde ndinosayamika, ndakuchotsani pa ulova tikanakhala twena, ndakuchotsani pa ulova, ndakupatsani ndalama mmene mukufunira, amphawi achabechabe. Ayi, pamene akuwinya akudziwa kuti mtima ukumuwawa. Look how polite and diplomatic Jesus is. Sakumutchula dzina kungoti iwe. M'Bible la Chingerezi zimamveka bwino koposa friend. Nchifukwa ngakhale tichimwe Mulungu amatitchulabe friend. I like that song. What a friend we have in Jesus. Mulungu ndithu amatikonda, amatitchula iwe, amatitchula mayina athu. Iwe tenga malipiro ako, sindinakubere ayi. Kapena kunyasidwa nawo ufulu wanga, tatera motero. Tisamanyasidwe ndi ufulu wa Mulungu. Tilipo ena timanyasidwa kuti Mulungu adapatsa nsembe yawo. Sitimakondwera kuti awonda nsembe. Ifeyo m'maso mwathu timaona kuti awo samenera okhala nsembe. Ena timanyasidwa ndi banja lawo je. Samakhalana atuchiro yankhuliratu kachichewa kachitani samakhalana. Mulungu adaona kuti ndoyenerera. Vuto lako ndi chani? Aina yake samadandaulana. Amene aja ntchito simakhala. Imakhala ino. Mulungu akadalitsa anthu tizingomuthokoza nkumapempha madalitso athu. Osati kunyasidwa ndi ufulu wake. Amene aja agula galimoto, zaufiti si zaufiti, Mulungu adawadalitsa. Pemphani Mulungu adzakupatsani zanu zoyenerera. Tipempha Ambuye tsiku la lero. Poyamba atichotsere kunyada koma ganiza ndi kuweruza mwa umunthu. Atipatse mtima omaona zinthu monga mmene Mulungu amaonera. Ine ndimachita chidwi ndazathu azachipatala. Amaona zinthu mwa zachipatala. Pamene inu ndi ine munthu akasaza timaona monyasi. Anzathu azachipatala amaona mayankho. Masazi momwe muja amatenga masazi aja nkukayeza. Nkuyeza muja masazi muja amapeza moyankho. Akudwala chakuti. Pamene inu ndine timaona monyasi, ena akuona moyankho. Ndi mmene moyo lili. Tisiye kuona zinthu ndi perspective imodzi. Mulungu akuona bwanji, mpingo umaona bwanji. Nchifukwa yake zimene ife timaziona ngati zosayenera, Mulungu amaziona kuti nzoyenerera. Mulungu amasankhula anthu si ambiri ali amphamvu, si ambiri ali anzeru, amasankhula zinthu zachabechabe. Amagwiritsa ntchito zinthu zofoka zachabechabe kuti ukulu wake uonekere. Maganizo anu si maganizo anga, akutero Ambuye. Tipemphe chaulere chomaona zinthu ndi maso auzimu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.